tshooj 22 nqe 1 txog nqe 14 hais li no hais tias, Yexus rov qab qhia dua ob peb zaj lus piv txwv rau cov neeg sawv daws mloog hais tias, qhov uas Vajtswv los kav neeg lub siab piv ib yam li ib tug vaj ntxwv yuav nyab rau nws tus tub nws ua tshoob. Vaj ntxwv txawm txib nws cov tub txib mus hu cov qhua uas nws twb xub hais lawv los yog caw lawv kom tuaj nrog nws noj tshoob, tiam sis tsis muaj leej twg xav tuaj li. Nws txawm txib dua ib co tub txib mus hu thiab kom lawv mus hais rau cov qhua hais tias, kuv rooj tshoob kuv twb npaj txhij lawm, kuv tej sam nyuj thiab tej me nyuam nyuj rog rog kuv twb tua thiab ua siav lawm, nej cia li tuaj noj. Tiam sis cov qhua ntawd tsis muaj leej twg quav ntsej li. Nyias txawm mus nyias hauj lwm tas lawm, tus yuav mus ua teb los muaj, tus yuav ua lag luam los muaj. Dua li tej txawm muab cov tub txib ntawd ntes thiab muab lawv ntaus thiab muab lawv tua pov tseg. Vaj ntxwv chim heev, nws txawm txib tub rog mus muab cov neeg ntawd tua pov tseg thiab muab lawv lub moos hlawv tas huv tib si. Vaj ntxwv txawm hu cov tub txib los, nws hais tias, kuv rooj tshoob kuv twb ua txhij lawm, tiam sis cov neeg uas kuv hu ntawd ntshai lawv tsis tsim nyog tuaj noj. Yog li ntawd nej cia li tawm tom tej kev loj, nej ntsib leej twg nej cia li hu kom lawv tuaj noj kuv rooj tshoob no. Ces cov tub txib txawm tawm mus tom tej kev hu tej neeg uas lawv ntsib, tsis hais tus zoo tus phem kom tuaj huv tib si. Sawv daws tuaj nyob puv nkaus vaj ntxwv tsev. Thaum vaj ntxwv los xyuas cov qhua uas tuaj, ces nws pom ib tug txiv neej hnav ris tsho tsis phim rooj tshoob. Vaj ntxwv hais tias, npawg, koj twb tsis hnav ris tsho kom phim rooj tshoob no es leej twg pub koj tuaj? Tiam sis tus ntawd nyob ntsiag to thiab teb tsis tau ib los li. Vaj ntxwv txawm hais rau vaj ntxwv cov tub txib hais tias, nej cia li muab tus ntawd khi tes khi taw thiab muab nws pov rau nraum qhov tsaus ntuj. Qhov ntawd nws yuav quaj qw tom hnyav qees. Yexus xaus lus hais tias, cov neeg uas tau hu lawv muaj coob, tiam sis cov xaiv tau muaj tsawg. Nqi qhia txoj moo zoo muaj no xwb, sawv daws zaum tau. Nyob zoo. Zoo siab uas hnub no peb tuaj pe Vajtswv ua ke rau hauv lub tuam tsev no. Tag kis no peb muab Vajtswv txoj lus los kawm. Nyob rau ntawm no mas kev kawm nqe ib yog first reading los yog first lesson no mas yog Isaiah 25:1 txog 9, tab sis mas peb ntawv me me ces peb tsis luam. Kev kawm nqe ob yog Philippians tshooj 4 nqe 1 txog nqe 9, tab sis mas nws ntau heev ces kuv muab ntawm nqe 8, qhov lub ntsiab tseem ceeb ntawm nqe 8 mus rau nqe 9 xwb. Ces nej xav nyeem ntawm nqe 1 mus no ces nyob rau ntawm daim ntawv no. Tag kis no peb kawm Vajtswv txoj lus muaj lub ntsiab, peb hais lub ntsiab tas mas peb mam li mus kawm no na. Dab tsi mas peb tseem hais lub ntsiab. Thaum peb muab tau lub ntsiab lawm no ces peb mam li mus kawm tias ua li nws yog li cas, thiab peb yuav ua li cas es Vajtswv thiaj li pab peb no na. Mas nws yog li ntawd. Lub ntsiab hnub no mas nws hais tias, Many are called, but few are chosen. Peb sim hais tso, Many are called, but few are chosen. Many are called, but few are chosen. Lus Hmoob hais tias, hu coob coob tiam sis xaiv tau tsawg tsawg xwb. Tiam sis xaiv tau tsawg tsawg. Rov qab hais dua kom nrov saib yog, hu coob coob tiam sis xaiv tau tsawg tsawg xwb. Hu coob coob tiam sis xaiv tau tsawg tsawg xwb. Kuv xav kom nej hais thiab nej hnov thiab, peb thiaj li paub hais tias hnub no peb kawm yog dab tsi. Qhov peb kawm nyob rau hauv uas nqi qhia txoj moo zoo Mathais lus Hmoob yog, lus Meskas yog Matthew chapter 22 nqi verse 1 to 4. Lus Hmoob hais tias nyob rau Mathais tshooj 22 nqi 1 mus txog rau nqi 14 na. Mas nyob hauv tej lab nqi ntawd mas nws muaj lej na, lej ib, lej ob, lej peb, lej plaub no mas phwj qhia rau koj tias cov lus ntawd hais nyob rau nqi twg, verse twg no na. Ces yog li no hnub no nyob rau hauv no mas Yexus ua ib zaj lus piv txwv, nws yog lus piv txwv xwb, tab sis peb mam li mus txhais tias zaj lus piv txwv no yog mean li cas no na, maim khuam li cas, Nplog hais Hmoob, ces Nplog ces maim khuam li cas, Hmoob tias txhais li cas. Hnub no nyob rau no mas Yexus ua ib zaj lus piv txwv qhia rau cov neeg hnub ntawd, ces hnub no peb nyeem ces yog qhia rau peb hnub no thiab no. Mas nws qhia li no, nws qhia hais tias qhov uas Vajtswv yuav kav mas nws zoo li no, zoo li ib tug vaj ntxwv, nws ua ib rooj tshoob rau nws tus tub, mas nws ua ib co ua ntej tshaj plaws ntawd mas nws invitation no mas nws caw ib co neeg. Cov nws caw ntawd mas nej yeej paub na, cov yus caw ntawd mas yog cov very special people uas yus ua ntawv mus caw os. Tab sis txog caij noj ces lawv tsis tuaj. Yog li ntawd vaj ntxwv thiaj li tso ib co neeg tub txib mus caw, mus hu rau cov uas nws twb caw ntawd tias, twb ua tiav lawm kom nej tuaj noj los tsis tuaj li thiab, tsis quav ntsej li, tus yuav mus ua luam los muaj, tus yuav mus ua teb los muaj, tus yuav mus ua si los muaj. Ces yog li no vaj ntxwv thiaj rov qab tso dua ib co tub txib mus hais hais tias, tsis yog ua tiav xwb os, tab sis rooj mov no mas yog tua nyuj mos mos qab qab mas nej tuaj noj, mas kom nej tuaj noj. Lawv tsis yog tias tsis tuaj xwb, lawv tseem muab cov tub txib ntawd ntes tua pov tseg thiab. Yog li ntawd mas vaj ntxwv thiaj chim, vaj ntxwv thiaj tso tub rog mus muab lawv tua rhuav tshem puas ntsoog tas. Tas li ntawd mas vaj ntxwv mam li ho tso dua cov tub txib ntawd mus hu. Npab no mas yog second time, yog second invitation, mas npab no mus hu mas nws tsis yog hu cov special ntawd lawm, tab sis mas nws hu in general, mus tom kev mas hu in general, ntsib twg twg los hu tuaj. Peb mloog zaj lus piv txwv no peb mam mus kawm yom. Ces yog li no nws thiaj li mus ntsib twg twg los hu tuaj. Ces yog li neeg tuaj puv nkaus hauv tsev, tab sis thaum vaj ntxwv los mus xyuas ua cas muaj ib tug nyob hauv no tias txiv neej no, tsis yog poj niam, tus ntawd txiv neej na. Ces yog nyob ntawm no nws muaj ib tug txiv neej nws hnav ris tsho tsis phim rooj tshoob, hnav ris tsho tsis phim rooj tshoob, mas nws thiaj kom lawv muab, nws thiaj nug tias yog ua li cas koj thiaj tsis hnav khaub ncaws kom phim rooj tshoob no. Ces yog li ntawd tus ntawd tsis teb li, tsis teb li, ces thiaj kom lawv muab khi pov rau hauv qhov tsau tsaus. Ces Yexus thiaj xaus lus hais tias, hu coob coob, tiam sis mas xaiv tau tsis tsawg xwb no. Mas yog li no hnub no peb yuav mus kawm txog qhov tias Yexus qhia tias qhov uas Vajtswv kav, qhov uas Vajtswv kav thiab qhov Vajtswv tsis kav mas nws yog zoo li ntawd. Qhov Vajtswv kav thiab qhov Vajtswv tsis kav mas nws yog zoo li zaj lus piv txwv ntawd. Ces tsam no peb mam mus txhais zaj lus piv txwv no na, zaj lus piv txwv no thiaj tias yuav ua li cas Vajtswv thiaj li kav koj no. Question na, peb tau mus noog question tso, yuav ua li cas Vajtswv thiaj kav koj no. Ces answer, peb mus teb qhov answer. Qhov answer no mas teb tias, hais ua lus Meskas nrog lus Hmoob na. Answer ib, you must answer God's call, no yog His call no na. Koj yuav tsum teb Vajtswv txoj kev hu, mas Vajtswv thiaj kav koj no. Ib na. Ob, you must dress fit to the wedding banquet. Ob ntawd koj yuav tsum hnav kom phim rooj tshoob no na yom. Yog li no, ob lo lus no nws yuav txhais li cas no? Ob lo lus no na yog, ib hais tias koj yuav tsum teb Vajtswv cov lus hu no na. Ces kuv coj nej mus xyuas qhov teb, qhov Vajtswv cov lus hu no yog teb cas. Thaum ub cov neeg Israel no mas lawv mus nyob rau lub teb chaws Iziv mas lawv yog ib co neeg qiv luag teb chaws nyob xwb, ces lawv muab cov neeg Israel no ua qhev. Nej nco ntsoov lo lus ua qhev na, ua qhev mas tsis yog li yog nej hnub no nej mus ua hauj lwm es lawv them nyiaj rau nej. Ua qhev no mas yeej tsis muaj them nyiaj li os, cia li mus ua qhev xwb. Ces ua tau 400 tawm xyoo rau cov neeg Iziv ntawd, mas mus ua qhev rau lawv xwb. Ua qhev no mas lawv muab koj yuam khawb kev khawb, Nim no tsev ua tsev ua vaj ua tsev mas ua dawb xwb, kuv tsis them nyiaj rau koj, mas tsis mloog lus mas lawv tseem nplawm thiab no. Mas qhov no yog ua qhev. Ces yog li no, Vajtswv cov neeg Israel no quaj hu ntuj, lub sij hawm no mas tsuas muaj cov neeg Israel thiaj paub Tswv Ntuj xwb, thiaj paub God xwb. Ces cov neeg Israel no thiaj quaj hu ntuj, quaj hu ntuj ces ntuj mloog tsis tau lawm, ntuj thiaj li hu Mauxes. Ntuj thiaj hu Mauxes hais tias, Mauxes, koj mus coj cov neeg ntawd tawm. Ces thaum Mauxes teb na, Mauxes teb no, nej nco ntsoov na, when God call you or God choose you, you answer God. Thaum koj teb Vajtswv txoj hauj lwm ntawd, koj teb Vajtswv no mas nws tsis yog teb xwb. When you answer God, you have to take the responsibility that God give it to you. Yog koj teb Vajtswv lawm mas koj yuav tsum ua Vajtswv txoj hauj lwm uas Vajtswv muab rau koj. Ces yog li no Vajtswv thiaj tias koj yuav tsum mus coj 4 lab tawm tus neeg Israel nyob rau lub teb chaws Iziv no tawm mus rau qhov promised land uas kuv muab rau nej. Yog li no Mauxes tsis kam, Mauxes tias kuv tsis yog nom yog tswv, kuv mus tsis tau. Vajtswv tias koj yuav tsum mus, kuv nrog koj. Yog li no Mauxes thiaj mus, muab hais kom luv luv xwb, Mauxes thiaj mus, Mauxes thiaj mus, Vajtswv thiaj ua txhua yam txuj ci, nej mam mus twm qhov no na. Ces tus huab tais ntawd thiaj li pom tau hais tias nws tuaj tsis tau cov txuj ci uas Vajtswv ua ntawd lawm. Ces yog li ntawd nws thiaj tso cov neeg ntawd rau Mauxes coj. Tab sis thaum Mauxes coj los mus mas lawv los mus hla dej hiav txwv thiab los mus rau tom roob mob sab qhua tiaj suab puam, mas nyuaj kawg nkaus ua cov kuaj Mauxes los tuag rau tom roob mob sab qhua. Mas Caleb thiab Joshua nkawd mas coj lawv mus muab tau daim av ntawd. Yog li no hnub no peb ua neeg nyob no, number ib ntawm no, you must answer God's call los yog God's invitation. Vajtswv hu koj no mas Vajtswv xaiv os. Vajtswv hu koj no mas nws tsis yog tias li Hmoob hais lam cia mus lawb dab xwb. Yog hnub twg koj zoo siab tias kuv mus tshawj lawm lauj, kuv mus ua Vajtswv me tub me nyuam, kuv mus ua Vajtswv qhov hauj lwm ntawd no mas, hnub ntawd Vajtswv hu koj, Vajtswv xaiv koj. Ces yog thaum Vajtswv xaiv koj no mas, Hmoob tias xaiv mas xaiv cuag xaiv nyuj thauj no, xaiv cuag xaiv neeg tsim no yog. Nej muab xav li os, peb nyob lub teb chaws Amelikas no mas, peb plaub xyoos twg mas lawv xaiv ib zaug nom, ho tsis tas li ntawd txhob hais nom hais niam nkauj ntsuag no yog. Xaiv hluas nkauj zoo nkauj 50 lub lab no mas nws muaj xaiv 50, ib lub lab no mas nws xaiv ib tug, tab sis mas nws yuav tsum xeem yeej nws lub lab hauv tas mas nws mam li mus xeem rau 50 lub lab no. Ces ib lub lab no xaiv ib tug tuaj xwb, txog npaj kawg mas lawv mam xaiv tau ib tug. Ces tus ntawd yog tus niam nkauj ntsuab. Mas tsis yog tias xaiv tau koj niam nkauj ntsuab es koj mus pw tsaug zog, los yog koj cia li mus ntoo koj lub crown es koj cia li mus nyob xwb. Koj yuav tsum mus ua koj tus yam ntxwv thiab tus qauv uas niam nkauj ntsuab ntawd tus represent tag nrho cov poj niam ntawd. Yog koj rog me ntsis lawv los lawv tias koj tsis qualify, lawv muab koj lub crown tshem tawm thiab, rau qhov tias cas koj tsis ua kom tus yiag yiag ua qauv zoo rau luag tej no na yog. Yog koj ho mus haus dej haus cawv xwb los tsis tau li, rau qhov hais tias koj yuav tau ua tus qauv no na. Yog cas thiaj tias answer God's call? Nej ntsia li yam peb cov xib hwb no xwb yog piv yam kuv. Yog kuv los ua xib hwb no mas kuv teb Vajtswv txoj lus, Vajtswv hu tias Vaj Lwb koj mus ua xib hwb rau kuv, koj mus ua kuv txoj hauj lwm no mas, kuv los ua xib hwb tau 30 xyoo no mas, npias los kuv tsis haus, kuv nqhis kawg, kuv pom los kuv nqhis kawg. Tab sis yog kuv haus ces txhais tau hais tias kuv tsis qualify represent God lawm. Vajtswv tias ua cas koj tseem quav cawv thiab yawg xib hwb Vaj Lwb no na. Los yog kuv hais rau nej tias txhob quav cawv lawm no ces nej yuav tias peb twb pom koj haus haus thiab nej xib hwb no ces kuv tau yoo no na. Mas nej pom peb cov xib hwb no ib txhia haus, kuv tsis tshua haus. Tsis yog tsis tshua haus, yeej tsis haus li. Kawg yog mus tim tej lawv cev no mas lam txais xwb, tab sis txais mas ib ntsis mus tom hoob nab ces ua txoj ntsaws ntsaws ntawm tej ces mus tom hoob nab ces muab hliv ua hoob nab xwb os. Tsis pub yus lub qhov ncauj no tsw tsw npias no. Ces yog li no qhov Vajtswv hu koj no, Vajtswv hu koj, God call you, tsis yog call los ua dab tsi, tab sis call no mas yog call los represent God. God choose you, call you to represent God, los ua Vajtswv tus representative. Yog li no koj yuav tsum tau ua ib tug qauv zoo, ua ib tug cwj pwm zoo thiab ua ib tug yam ntxwv zoo no. Peb tsis qhaub cai no ces peb cia tias kuv mus tshawj, qhov tias muaj teeb meem ces kuv mus tshawj ces kuv mus hlawb dab no xwb ces tsis tau ua dab tiag los mas, tab sis mas Vajtswv tsis kav koj rau qhov tias yog tias koj lam hlawb dab xwb tab sis mas Koj rov qab mus nyob mus noj mus haus mus ua li qhov qub ntawd ces Vajtswv tias, oh no, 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 you no longer qualify. Tsis qualify, Vajtswv hais na. Ces yog li no qhov ob na, you must dress fit to the wedding. Koj tsum hnab kom phim hov. Hnab kom phim no yog li cas? Nej sim xav seb yog peb xaiv koj, nyob li tam sim no peb xaiv txiv neej ua police, tas npluaj, lus Nplog tas npluaj, ho lus Hmoob ces yog tub ceev xwm. Mas peb yuav tsum muab ib ce khaub ncaws police rau Tswv Yeej hnav thiab lub kaus mom thiab daim npe thiab rab phom rau Tswv Yeej. Thaum kuv muaj ntsis siv Tswv Yeej mas Tswv Yeej zaum ntawm front na. Tej zaum Tswv Yeej xav tias cas xwb nyiam hais kuv luaj, Tswv Yeej zaum ntawm front. Ces yog li no peb ua neeg nyob no, yog koj yog ib tug police no, koj yuav tsum dress. Dress no yog hnav kom phim, qhov police no yog hnav yam ib, koj yuav tsum hnav kod mais no na. You have to dress the law, enforce the law. Koj yog ib tug police mas koj yuav tsum enforce the law no na. Enforce the law, follow rules, follow order. Tsis yog hais tias ntoo kaus mom police, hnav khaub ncaws police, koom tes tsav lub police, pais tau yus tsis ntse hla kiag, teeb liab ke lem tsis signal li, mas yog na. Ua li ntawd ces yeej tsis phem thiab na. Tab sis lawv yuav drag koj lub title police no, lawv muab koj lub title police no tshem tawm. Tsis tas li ntawd tshem koj lub meej mom, tshem koj lub hwj chim, hnub ntawd ces koj yuav dhau rov qab los ua ib tug regular people xwb, koj tsis yog tus special people. Mas yog li no qhov no thiaj yog ib qho tseem ceeb uas qhia rau koj rau kuv peb hais tias Vajtswv xaiv peb coob tab sis xaiv tau tsawg tsawg xwb. Call many but choose few. Ces yog li no Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias qhov uas Vajtswv yuav kav thiab tsis kav mas nws yog the difference, Vajtswv yuav kav thiab tsis kav no mas yog ib, koj teb Vajtswv txoj lus lawm, koj teb Vajtswv lawm, tiam sis koj yuav tsum ua li Vajtswv qhia thiab Vajtswv hais. Ob, koj yuav tsum hnav kom phim, hnav kom phim no mas nej muab ntsia li los ua xib hwb li kuv no tsis yooj yim kiag. Hnub twg yog kuv hnav cev khaub ncaws dub no es rau tus dawb dawb no mas tsav luv los tsis txhob lam xia lia cuag dab tsi, ob luag ntsia ntsia tias xib hwb cas tsav them huj li no na. Ces cov xib hwb yuav poob ntsej muag nyob kuv thiab no na. Ho tsis yog tias hnav lub tsho dub no tsuas tus dawb no es mus zaum play lawm tom npa xa npias, tsis yog ne. Los yog mus txog nram peb caug es, hnav haib kawg los yog txog nram peb caug tab sis mas mus caum ib pab niag hluas nkauj ntawd pov pob ntawd tsis yog na. Rau qhov tias koj tsis no enforce los yog txais qhov koj hu. Yog li no mas hnub no Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntawm no rau koj rau kuv peb tias, Yexus thiaj qhia tias qhov Vajtswv yuav kav na mas zoo li tus vaj ntxwv os, first ua ntej tshaj plaws nws invite kom cov neeg no ua li nws hais, tab sis lawv tsis ua li nws hais. Nej puas nco qab thaum ub Vajtswv tsim rau lub ntuj lub ntiaj teb no, Vajtswv tias kom neeg yuav tsum hawm Vajtswv thiab ua li Vajtswv hais thiab muab noj muab haus, tab sis neeg ntshai tsam tau tsawg ces neeg tsis mloog Vajtswv lus. Tsuas tshuav Nau-es tib yim thiaj tib leeg thiaj mloog Vajtswv lus. Vajtswv npau taws, Vajtswv thiaj tso dej nyab ntiaj teb neeg tuag tag, ib puas tsav yam tuag tag thiaj tshuav Nau-es nyob Vaj Lug Kub qhia na. Yog li ntawd, thaum yawg Mauxes mus coj tau cov neeg no los rau tom roob moj sab qhua, lawv tsis mloog Vajtswv lus, lawv tseem yws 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 Vajtswv, thov thov Vajtswv tias kom Vajtswv coj lawm. Tab sis thaum Vajtswv coj los mus tsis tau txog promise land no ces txawm siv twb yws Vajtswv thiab. Ua cas peb nyob tim Iziv mas muaj dib muaj taub noj, muaj dos noj, los nyob tom roob moj sab qhua no es tuag tshaib tuag qhis no cas tsis cia peb nyob peb tiv? Vajtswv twb npau taws, Vajtswv tso nab tom lawv tuag pw lug. Lawv thiaj tias, Ob, thov txim lauj Vajtswv lauj, peb thov txim lauj. Nej yuav kom kuv coj nej tawm lawm, tsam no kuv coj nej tawm no nej ho complain rau kuv na. Nej xav cas, cas Mauxes thiaj los tuag tom roob moj sab qhua es Mauxes mus tsis txog promise land? Too much complain na. Meskas tias, if you are too much complain, you will remain no na. If you praise, you will raise no. Peb tsuas qhuas Vajtswv xwb, yog qhuas Vajtswv. Kuv tsis paub tias nej puas qhuas Vajtswv na, kuv qhuas lawm. Kuv tau ib daim qab no los tias Vajtswv ua tsaug, cas qab ua luaj no yog. Kuv tau tsib tug tub tias Vajtswv, cas koj muab tsib tug niag tub, qhov mloog tsis mloog tsis ua cas, koj muab tsib niag tub no rau kuv, koj yuav tsum praise God. Vajtswv, cas koj muab niag poj niam no rau kuv thiab? Xij, tau lub luv Vajtswv, ua cas koj tseem muab ib qho peev xwm rau kuv thiab muab lub dag lub zog rau kuv, tseem muaj nyiaj mus yuav tau lub luv no thiab? Koj tseem muab cov hlau los ua tau lub luv no rau kuv caij thiab? Everything koj tsum praise God. No na yog, yog koj praise God ces God kav koj no yog. Ces yog li no hnub no Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntawm no rau koj rau kuv peb na, peb mus kawg no peb mus nyeem me ntsis ntawm Kev Kawm nqi 1 no me me los support zaj no. Nyob rau ntawm Kev Kawm nqi 1 no mas kuv coj nej mus xyuas ntawm nqi 9 na, nws tias nej yuav tsum xyuas kom tag nrho, nws tias cov kwv tij, kuv thov xaus lus li no hais tias nej yuav tsum ncig ntsoov tej uas zoo thiab tsim nyog qhuas rau hauv nej lub siab. Yog nej cim cov no mas nej thiaj ua li cov no. Tsis hais tej uas tseem ceeb los yog, tej uas tsim nyog los yog, tej uas ncaj ncees los yog, tej uas zoo kawg nkaus los yog, tej uas tsim nyog los yog, tej uas tau koob meej los yog, nej yuav tsum khaws tej ntawd cia rau hauv nej lub siab huv tib si. Nej yuav tsum ua raws li tej uas nej kawm thiab nej khaws cia los lawm, tsis hais tej uas nej hnov kuv qhia los yog, tej uas nej pom kuv ua los yog, nej yuav tsum ua raws li tej ntawd. Vajtswv tus uas ua rau peb tau zoo nyob kaj siab lug, nws thiaj li yuav nrog nraim nej nyob. No na yog, yog yus ua yus zaj, yus ua li yus hais, yus ua li yus nyiam ces you on your own, God tsis nrog koj lawm. Peb ua neeg nyob no mas hnub twg peb cov xib hwb no tib yam ho coj tau niag dawb dawb no tab sis mas niaj hnub mus tham hluas nkauj puag tim Nplog teb, yog, nej tsis pom kuv tab sis mas yog kuv ua ntawd na ces tsis yog. Mus tua mos lwj los nyiag maum tib si li, lawv kom yuav tsib tug xwb hnab koob loob puv nkaus, ces Vajtswv tsis kav na. Ces yog thaum Vajtswv tsis kav ces kuv txawm hais npaum cas los quav dev xwb tsis ua lawm no ces yog thaum Vajtswv tsis kav kuv los hais lus los tsis muaj quav ntsis li lawm. Neeg ntsia yus los zoo nkaus tawb quav lawm no ces thaum ntawd ces yog neeg los tsis khe yus, Vajtswv los tsis kav yus lawm yus thiaj li zoo li ntawd. Tiam sis yog yus ua li Vajtswv hais tias neeg yuav thuam yus, neeg yuav ntxub yus, neeg yuav ua cas rau yus los xij peem, tiam sis mas yog koj tsum khaws Vajtswv cov, enforce Vajtswv cov lus no, koj ua cim ntsoov tej lus zoo uas Vajtswv hais thiab ua raws li tej Vajtswv hais no, ces txawm yog yeeb ncuab yuav ua phem rau koj los tsuas yog ua, Meskas tias stepping stone no mas tsuas yog ua qhov tiag koj taw kom koj mus siab zog xwb no. Neeg yim ua phem rau koj mas koj lub neej yim mus siab zog, neeg yim thuam koj mas koj yim tau. Qhov ntawd mas yog qhov Vajtswv kav koj no. Ho yog tias thaum koj ua li koj lub siab nyiam, ua li qhov koj xav ua xwb, ces thaum no Vajtswv tsis kav koj los nyob ntawd ces Vajtswv tsis nrog koj nyob ces txhais tau tias Vajtswv tsis kav koj. Ces yog thaum Vajtswv tsis kav koj ces koj hais lus los tsis muaj tshuaj, koj ua dab tsi los mus cog txiv lws suav los luag tej tsis tuag koj daim tuag tag lawm. Ces yog li ntawd thaum ntawd ces yog paub tias Vajtswv tsis kav koj lawm. Tsav luag mus tom tej kev xwb luag tsis nrau yus los yus lam mus nrau ntoo li no ces yog thaum ntawd Vajtswv tsis kav koj na. Ces thaum ntawd koj ua raws koj lub siab nyiam xwb ces tej thiaj tsis work li. Taug kev twb tsis muaj pob ntoo los lam niag ntiv taw lam mus khoo dawm pog pem tej kom yus ntog ntxeev tiaj raug yus hniav los no ces thaum ntawd yog Vajtswv tsis kav yus lawm no. Ho yog thaum Vajtswv tseem kav yus mas tej zaum tus twb dawm pob ntoo, kuv tsis paub nej tab sis kuv paub tias Vajtswv kav kuv na. Thaum kuv tsis tau los ua xib hwb no, muaj ib zaug kuv poob ntoo hov, kuv nce ib tug ntoo si lav no cov ceg no mus de txiv thaj no, tab sis mas kuv mus txog puag saud ces zoo siab heev muaj ib tug ua npis no nyob hauv no sia kuv ces muaj ib lub pob ntoo thiab, yog Vajtswv tsis pab kuv mas kuv poob los lub pob ntoo ntawd nkuag kuv tav ces tej zaum kuv twb tuag puag tim Nplog teb lawm. Tab sis mas ua cas kuv de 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 txiv thaj no ces ncav mus rau puag nram kawg na, ces ceg ntoo tus kuv tsuj los cia li ntshua kiag tus kuv tuav ntshua tib si li, nrov los mus ntag. Tab sis xyov yog ua li cas, txhais ko taw no ho mus tsuj tau ib tug, txhais tes no rov qab mus tuav tau ib tug li qub ntawd thiab. Ces npis nyob mas npis zoo siab tsis zoo siab mas npis lwb. Ho kuv los nyob saum no mas kuv zoo siab tsis zoo, yog tias txhob tsuj tau qhov no thiab txhob tuav tau qhov no me ntsis lub niag pob ntoo hmo no ces nej kawg kev koj tis troog kuv ntag lauj na. Tab sis mas ho yog tuav tau tej ntawd thiab ces thaum kuv los ntseeg Vajtswv kuv mam paub tias o, Vajtswv speak kuv lub life no kom kuv los ua Vajtswv txoj hauj lwm lawm. Yog li no hnub no peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj yog ib tug ntseeg Vajtswv koj represent Vajtswv, koj yuav tsum hnab rooj tsho kom phim koj yog ib tug ntseeg no mas txhais tau tias luag tej ua tej yam tsis zoo, Yus txhob nrog luag ua, yus yog tus hais. Ib yam li kuv hais rau kuv tus tub Nplaj Yees, nws mus rau ib co phooj ywg mas lawv mus ci nqaij noj ib hmos kaj ntug nws mam los. Kuv thiaj hais rau kuv tus tub Nplaj Yees tias, Nplaj Yees, ua cas koj yuav mus nyob ib hmos koj tsis los? Ob txiv, rau qhov peb ci nqaij noj ces nyob ib hmos tsis mus tsev ces peb nyob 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 ces ci kaj ntug xwb. Tsis yog, yog li koj mas koj yog ib tug follower, koj yog ib tug tsis khaub cai. Peb ua neeg nyob yog yus tus khaub cai mas yus mus nyob rau luag lub tsev lawv ci nqaij noj xij peem. Koj paub tias luag tej me tub me nyuam yuav pw tsaug zog, 12 moos lawm xwb yuav tsum tias muaj peb sawv daws mus pw na, tsam no lawv tsev neeg no yuav pw thiab, es peb mus pw. Ua cas koj yuav ua tus neeg ruam nyob ib hmos thov ib hmos rau lawv tsev neeg ntawd? Txhob ua li ntawd, yog ua ntawd mas koj yog follower xwb, koj tsis yog leader. Leader mas txhais tau tias yus mus txog ntawd yus cov muaj yuav ua tej yam tsis zoo mas yuav tsum qhia rau lawv, yuav tsum stand up rau lawv tias peb txhob ua no na, ua no yuav tsis zoo rau peb. Thaum no Vajtswv thiaj kav koj. Kuv thiaj hais rau kuv tus nprais, hnub no peb yog cov ntseeg Vajtswv na, tsis yog tias tsis muaj neeg pom ces yus txawm cia yuav ua, tsis yog. Kuv yog xib hwb no, ua li kuv qhia qhia nej, kuv mus nuv ntses no ces yog 5 inch mas yuav, kuv coj xuas tsis yog 5 inch, kuv yuav tsum tsis yuav. Kuv tsis paub nej na, tab sis yog kuv yuav na, yog kuv yuav lawm mas muaj ib qho nyob kuv lub siab no ces koj tsis ncaj li koj yog no. Ho kuv mus tim npej los muab ib daim nyiaj rau kuv tshaj los yog kuv mus yuav zaub los muab tshaj na, kuv nqa khiav khiav rov qab mus tso. Yog kuv cia li yuav lawm mas kuv feel so guilty. Qhov ntawd twb hais rau kuv lub pob ntseg tias, koj hais tias koj yog xib hwb tab sis koj twb tsis nim ncaj no lawm yog. Ces qhov ntawd ntag Vajtswv tsis kav yus na, ntev mus ces ua li lawv hais thaum me ces nyiag qe, loj ces nyiag qaib, nyiag nyuj nyiag twm ces npaj kawg yuav tsum nyob nram nkuaj no. Mas yog li no hnub no Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntawm no rau koj rau kuv peb tias xaiv coob coob os, hu coob coob os, tab sis xaiv tau me me xwb. Nej pom txhua txhua plaub xyoos twg peb xaiv nom, 10 tus Democrat, 10 tus Republican, mas Democrat yuav tsum xaiv Democrat tus final ib tug kiag xwb, Republican mas xaiv tau ib tug kiag xwb. Mas txog npaj kawg mas tag nrho 50 lub lab los mas los txiav txim siab xaiv ib tug xwb. Mas yog xaiv tau tus ntawd los mas yus yuav tsum los represent yus lub teb chaws. Mas thaum koj los represent koj lub teb chaws mas koj tsum ua ib tug qauv zoo, coj zoo, xyaum zoo, mas koj thiaj represent tau. Thaum no Vajtswv los thiaj pab koj, lub teb chaws no los thiaj pab koj. Hnub no peb ntseeg Vajtswv, Vajtswv xaiv peb na, tsis txhob tias peb cov phav tus Hmoob no es lawv twb tsis ua li ntawd ne, es kom kuv ua. Koj txhob mus copy lawv, koj yuav tsum paub tias Vajtswv xaiv koj lawm, God choosing you na. Yog li no kuv yuav tsum represent God, tsis yog yuav ua kom tau npaum ub npaum no, tab sis mas ua Meskas do the best you can and do the thing that you can do. Tsis yog ua kom lwm leej lwm tus qhuas. Ib yam kuv xib hwb no yog kuv thiaj xab nam kom nej qhuas, yuav thiaj xab nam kom lwm tus qhuas mas tsis ua li na, kuv yeej ua tsis laib na. Tab sis yuav tsum ua li yus txawj thiab ua li yus ua tau, thiab ua li yus muaj peev xwm xwb. Vajtswv yeej kav yus, yus yuav tsum mus txog. Ib yam li koj yog tsob ntoo, koj cog rau hauv lawm, koj yog ib tug thuv, yog ib tug ciab, koj mus noog tus ciab ntawd tias koj yuav siab li cas? Kuv yuav tsum siab npaum nkaus li kuv yuav siab tau xwb ntag hos, ho tsis yog siab li lwm tus qhuas yom. Kuv yuav tsum loj tau npaum nkaus kuv loj tau xwb. Ces yog koj ua li ntawd ces Vajtswv kav koj. Es hnub no kuv challenge peb txhua leej txhua tus peb cov ntseeg, hnub no Vajtswv xaiv peb, Vajtswv xaiv peb los mus represent 30 phav tus Hmoob nyob hauv Fresno no ua ntej ntag hos. Lwm tus Hmoob tsis tau hais, tab sis peb yuav tsum represent. Ho represent no yog peb tsum coj zoo xyaum zoo. Nyob hauv peb lub zos Fresno no thaum thaj nais phoo tuag, kuv twb hnov ib qho zoo rau peb lawm. Cov Hmoob mus nyob nram lub arena no mas mus kev tsis zaum li, rooj tog ntau ntau mas mus kev cuag ruam xwb. Lawv thiaj tias, o, cov no vim tias lawv tsis tau yog neeg mus tshawj a, es lawv tseem coj tau neeg kev cai qub, lawv tseem mus mus kev es tsis zaum. Cov zaum yog cov mus tshawj xwb na. Nej twb tau lub npe zoo ne, right? Nej twb tau npe zoo ne. Ho nim no ua tim tsev pam tuag los lawv twb qhuas thiab ne. Cov tsis mus tshawj mas ua tsuab nqa nqaij ntshav ntws li niag kab tsis so li na. Ho cov mus tshawj zoo nkaus lawv ib nyuag huv zog, tsis tau huv heev thiab, nej mas nyuam qhuav ib nyuag xwb na, yog dhau lawv me me xwb na. Yog li no hnub no peb yuav tsum paub tias peb represent God na, peb represent God. Vajtswv hu peb los no mas yog los enforce God tus dej num. Mas yog li no peb yuav tsum xyaum xwb. Kuv twb los ua xib hwb tau 30 xyoo no, Kuv xyaum kawg nkaus, yeej tsis yooj yim kiag na. Hnub twg kuv tuaj tshawj mas kuv hnav kiag kuv cev khaub ncaws no rau kiag tus dawb no mas, kuv saib speed limit kuv khiav zoo zoo, kuv yuav mus kuv yuav tsum signal tus ntawd tso kuv mam mus, luag tso los kuv yuav tsum thank you, nws xyaum polite. Es luag ntsia los tias, o, nws yog xib hwb sas. Ho tej tus ho tsis tau kev los mus los signal yus tias muab, nws ntsia tuaj ib pliag, o, yog xib hwb sas yog, o, xib hwb yeej siab zoo. Vajtswv thiaj kav yus os. Ua tsis yog tias rau tus niag dawb los tsis khe, tsa tiv tes lub dab rau lawv thiab ces ntsia lawv tias, cas nws tshawj no na. Ces Vajtswv tsis kav yus, Vajtswv yog tus neeg tias, ces Vajtswv hais tib yam ntawd thiab Vajtswv tias no. Nej qhov kawg na, nej puas nco qab? Tam sim no nyob rau nram Hollywood muaj ib tug nej mus saib hauv lub tawm every night na, nws lub npe hu Harvey Weinstein. Mas nws yog ib tug muaj nyiaj thiab nrov mas nws cov Democrat mas Obama los pog Clinton los yawg Clinton los lawv cov no mas yeej nyiam yawg ua li no Weinstein nkawd kawg kawg no, mas qhov nws rau nyiaj ntau rau lawv. Tab sis tam sim no lawv hnov hais tias nws deev poj niam coob coob, txhom poj niam deev coob coob no na. Ces lawv tawm tag nrho ntag lauj, lawv tsis kam li, lawv tag tag cov Democrat lawv tsis kam li, lawv tias kuv los tsis koom nrog nws no, tus tod los tsis koom nrog nws, cov nyiaj nws muab tuaj peb no peb tseem muab thim rov qab thiab no na. Lawv twb tsis yuav yus cov nyiaj, yus thim no. Yog li no, tam sim no everybody try to distance from him no na. Nej puas muaj tej tus neeg yog yus tsis ua zoo nyob, kuv yog Vaj Lwb na, kuv Hmoob Vaj os. Tab sis yog kuv ua tsis zoo nej sim nroog Tswv Yeej tias Tswv Yeej puas txhwb kuv, muab Tswv Yeej Hmoob Vaj Tswv Yeej tias no, peb muaj peb pog peb yawg, peb yawg peb cog os. Ces Vajtswv tsis nrog kuv kiag li ntawd na. Ho yog nej ntsia kuv ua zoo kiag, yeej tau koob tau npe, lawv tias xib hwb Vaj Lwb yog Hmoob Vaj thiab puas txhwb koj, Tswv, peb tus xib hwb ntag ho tus koj na no, ces Tswv claim kuv kiag ntag os na. Tsis tas li kuv twb tsis tau koom ib tug pog ib tug yawg nrog Tswv los Tswv yeej tias kuv tus kiag ntag ho no. Qhov Vajtswv kav koj, Vajtswv tias tus koj yog kuv tus me nyuam no, koj yuav tsum ua kom tsim nyog hnav kom tim qhov Vajtswv yuav kav koj. Tsis txhob ua tias lwm tus twb tsis ua li ntawd ces cas koj thiaj mus copy lawv. Txhob copy lawv. Lawv tsis ua li ntawd los yus yog Vajtswv me tub me nyuam, Vajtswv tshuaj yus ces yus yuav tsum represent Vajtswv. Yus tsis xyaum lawv, tab sis yuav tsum ua example rau lawv. Qhov no Vajtswv thiaj kav koj, Vajtswv thiaj kav kuv, yeej tsis yooj yim kiag, tiam sis peb yuav tsum tau ua, mas Vajtswv thiaj tsis ncaim peb, peb ua dab tsi thiaj tau. Amen. Amen. Peb sawv daws.